Escuchen. Si ronco, los intrusos de afuera van a saber que este lugar está ocupado, que este territorio está ocupado, así que nadie va a ingresar. El sentido biológico de los ronquidos es producir un alejamiento, ¿sí? Y asimismo lleva implícita la necesidad de querer que mamá venga y arrope mi sueño, que venga y me cuide, ¿sí? Pero el conflicto es territorial. A ver, cuando un animal duerme, nosotros sabemos que ese lugar está siendo ocupado. Y el sonido, la fuerza que emite ese sonido es justamente producir el alejamiento del entorno cercano que tengamos, ¿sí? Siempre observemos el sentido biológico del por qué y del para qué. Tenemos dos tipos de ronquidos, a ver, el que va para afuera, que dice aléjate, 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 y el que va para adentro, que dice vení, vení, vení. Pero siempre hablamos de un conflicto de territorio, siempre que hablamos de los ronquidos. Un abrazo y muchas gracias.